Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi first te etu kunba moi laga viewers khan, moi logote etu ekta request kuri kena thaka laga, moi etu ekta aru kobole mon ase. Kunba viewers khan tai laga history kobi, tai laga history khan research kuri kena kobi hoi kena moi ke request kuri kena aise. Moi etu khan bisari thakise, hoile bi napa laga. Etu para moi etu kobole napari kena thaki ase. Aru jodi apuni khan etu apuni logote thakise hoile, aru relatives kunba tai laga history etu bhal para janise hoile, apuni khan likhi kena moi ke dile etu bi bishi bhal hobo. Moi aji kobole mon thaka etu hoile toh, moi Isor laga nam, Jisu laga nam loi kena ekta compare kuribole mon ase. Moi toh pastor, theologian manu etu bi nahoi. Hoile tai khan koa laga moi tate huni kena aji etu moi kobole ahi ase. Jisu tu hoile toh tai prithibi manu nimite, prithibi manu etu pap laga ghor te thaki ne thaka etu ulai dibole tai etu nimite tai morise. Aru tai koa tu hoile toh, moi logote nahoile ekta rasta bi nai moi laga Baba logote ahibole, aru jindagi life pabole, eternal life pabole, moi logote na ahile etu rasta ekta bi nai moi laga Baba logote jabole, tai enaka thik koi kena ase. Bible verse kote ase moi etu bi najane. Moi Bible puria manu etu bi nahoi. Hoile moi pastor khan koa laga moi etu hunise. Etu nimite moi aji etu koi ase. Aru moi etia ekta aru kobole mon thaka, NSCFGN etu nahoile moi khan laga right etu tu ketia bi napabo naki, moi etu bhabi ase. Kile mane poila moi khan laga grandfathers khan, tai khan kiman morise, tai khan etu NSCFGN te thaki kena morise. Aru tai khan laga support kura para bosti manu, bacha maiki, bura buri, sob NSCFGN support kura nimite tai khan dukh pai kena ahise. Aru tai khan muria toh hoile toh tai laga generation, tai laga manu, tai laga bacha bacha khan etu free kuri dibole, manu laga niche te, manu laga servant nathakibo, tai khan ke khuli dibo, etu nimite tai khan morise. Naga manu etu ebar thik hunibi. Jisu Krista bi etu pap manu etu khan ke save kuribo, tai khan ke eternal life dibo. Kun manu moi logote ahibo, sob manu bi etu eternal life lobo, pabo. Moi tai khan nimite muri kena ase, tai ena koi kena ase. Etu nishina Naga manu laga stand, NSCFGN, poila tai khan kinaka etu Naga manu nimite step loi kena ase. Tate nahoile ketia bi Naga manu laga issue tu khotom nahobo naki, moi etu bhabi ase. Kile mane tai khan toh hoile toh freedom nimite, independence, sovereignty nimite tai khan morise. Freedom dibole morise. Jisu Krista bi manu ke freedom dibole tai bi morise. Tate ebar thik bhabi sabi. Etia Naga manu la case bi eneka hi hoi kena ase naki? Moi etu bhabi kena aji etu koi ase. Kunba manu moi ke hodai etu NSCFGN laga kotha he koi hoi kena koi. Yes, hosa ase. Kile mane tate para Naga manu shuru kurise. Tate para hili kene ami khan bi ekta self determination nation kuribo hoi kene tate para uthise. Moikhan tate laga history nahoile alag history loi kene moikhan etu moikhan laga goal etu tu napunchibo naki? Aru tate khara nakurile moikhan etu tu ketia bi nahobo naki? Moi etu dikhi kene etu NSCFGM laga kotha etu bishi koi kene ahise. Bishi manu etu hunibole mon nathaki kene thakibo pare. Hoilebi Naga manu khan ebar etu thik bhabibi. Naga history laga background ki ase? Bishi manu bi najani kene comments te khushi khushi dia laga. Social media te hobi, moi laga comment section te sabi. Alag alag di, bishi di kene ase. Hoilebi viewers khan, aru Naga manu khan, tai laga background tu ki ase? Tai laga piche te ki thaki ase? Aru ki nimite etu ulaise? Ki nimite etia tak khara kuri ase? Ki nimite enaka hoise? Etu laga background na dikhile, na saile, na purile, ketia bi etu hosa tu ki ase? Hosa tu kon ase? Kote para ahise? Etu ketia bi na thoribo. Etu nimite moi etu laga koi kena jai thake. Bishi manu bi buji pa laga, jani kena thaka laga moi etu bi dikhi ase. Bishi manu bi moi ke encourage kure. Aru kunba manu moi ke control kuri kena aha, etu bi bishi dikhibo parise. Ekta choto moto jaga te taikhan etu control kuri kena ahe. Bujia manu toh buji jaise. Hoilebi bishi manu bi etia bi enakai thaki kena ase. Etu para historical background etu first etu janibo lage. Ki hobo para enaka hoise? Kote para etu ahise? Historical background tu etu koi ase. Etu para etu najani kena etia laga enaka ase, enaka ase. Etu tu ketia bi etu tu nahoa laga ekta ase. Moi laga channel Naga history koi kena aha etu homoi te moi ke khushi pa, moi ke support kura bishi manu bi pai kena ase. Aru etia Naga manu majo te bishi manu bi moi ke jani kena thaki ase. Aru bishi manu bi ami ke bia pai kena thaka, moi ke control kuri kena thaka, etu bi bishi ase. Hoilebi ekko nahoi. Kila mane, no one is perfect. Moi bi perfect nahoi, apuni bi perfect nahoi. Aru manu laga mon tu sob alag ase. This is the human nature. Etu tu human nature ekta ase. Sob manu bi thik thak hoine mon milise, etu tu bishi digdar hoi jai. Etu nimite moi etu khan bia pa laga moi etu bi nahoi. Koi kena moi aji etu koi ase. Moi etu channel dhuri kena aha time te moi calls khan bi bishi receive kuribo parise. Within Nagaland, within India, etu bi paise. Aru etu India laga bahar te dusra jaga, dusra country khan logo phone call bi enaka bi pai kena ahise. Sob manu bi moi ke encourage kuri kena ahise. Apuni tate thik khara kuri kena kobo lage. Aru apuni tate thik khara kuri kena koa, apuni, moi khan bi sob etu apuni laga piche te khara kuri ase. Apuni la ke support kuri ase. Koi ke moi ke encourage kuri kena bishi ahise. Isor morom para etia tak bi enaka laga against kura laga calls khan, moi ke control kura laga calls khan etia tak bi pa nai. Kile mane moi hosa laga Naga manu kinaka start kurise, kinaka uthise, aru kon enaka kam kurise, kon enaka kam kurise. Moi laga bhabana, moi ekta group bi support na kuri kene, kote para shuru kurise, etu he koi kena aha para, moi aji koa laga kotha etu, Naga manu logote sob ponchai dile etu bishi bhal hobo. Etu para moi kon manu moi laga video etu saise, viewers khan, apni khan manu logote share kuri dibi hoi kena moi etu request kuri ase. Last te, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me and for your grandchildren, because this is your identity. Etu janile bishi bhal hobo. Moi hodai etu promote kuri kena jabo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.